Gabi, gabi, abang gabi, gabi. Asa firme na poki baul-baul pa pakalongan. Firma tutini yang ako namin do permana di jala laju-laju dia menengah ta persamotan. Horas, nanti pukau nami matutu ulau nami merhite, urdu nak tertoron ni halak Batak. Sanggup mamuhai ulot dah. Sayang kia matutu di nama muahi tadi ramoti tu hatta satu nama menai satu dah bau jupon. Nuai petutu ada ko hatta ni nata tua nama dok. Baris-baris di gajah ina tururu pangaloan. Bolu bersujud aja ada ido sioluan. Molo sioluan ibadah si solat. Alai bolu duluan rodo akapa ngomoan. Nareng bersuruh mahami tuhamu. Pergual nami. Asa alu-aluan damang bajo. Ima di nama buka, nama muhai urdu nang tortoran nami. Hami bonani asyuton damang bajo alu-aluna tua mata para sirohai. Suang songoni nang tua mata raja inatta soripada bedamang ma alu-aluna naho partusi. Suang songoni nang tuname me nama godang sahak rodi nama tua rodi luluan na liat na lulus si tuan na torok bemang na partusi. Bolo bersyukur raja ada ide siuluan mulut di luar rodo akapa ngomuan jaloh hamuma sian hami bona disuhud. Asal mulai kami itu turun nang tortoran nami. Alam marmula do ni nadengkan marmula do nauli. Adong hatani na tuan nama dokon. Ni huturi na hotor marhaba nga maakapa paluan. Nang bulau nami matutu urdo nang tortoran nami bedamang magodang mula-mula. Gabi batu tu pergual pergosi nami. Uli jala di gado tu di urduk ni halak Batak terlumobi mamardong aton godang siapa guran. Asa taruli hami tu bona ni asuhuton nang sopan nami batu tu amata nomor tua di Batak. Asa hu sopa hani amata raja inata sori pada rodi si tuan na torok. Ada ngah hatani ni tuan nama dok.
Sobat doina, iman na di dulu ni purba tua. Sobana doina hau tusam. Sebado hita maradop pun akan ada tua. Terlumobi maradop pun tuan. Medamang magotang sopa-sopai. Gabi matutu dia mau pada nami anggat tu kelas marahat ni debata mereng hami bonan dia hesi huton nang humal yang matutu hami di pogoni ulau dia dopa ni amat taraja inata sori pada asia lihat tu panggabian parhorason hatuan terlu mobi hasa ngabon di hami bonan di su terlu mobi ma umum ma popara di borsa siru manggur bedamang ma godang dia ti gabi mapat dinami anggiat badi tu pagi amat tadi pata hagabion nang pasu-pasu talu mobi ma sangat dihani bonani hasi huton boha dihita bonani hasi huton berdobu tu tikian teh boleh neng marepas anang mahita marepas sambil maremu nula numbusi ate tanya lu matu hasa tanah teh gabi jala horas amang pada nami neng ujung nami matutur do nang tortoran ni hami bonani hasi huton adong hatani na tuan nama doti nawina ai na tio binai mahotu panuhatan bedama magodang si tio las badomu ma tuhasa hatan Oras Sida asal tomo-tomo hami tu pogo di ulau bedamang magodang panumonomoni Dihamu amang borunami
po. Ora sa mga buru. Diamo baru nabi kalau amo perbuat nabi di dua ni ulah tay. Baisa, Bang, Baisa, Baisa. Suluk sama suluk. Tulang kau, hula-hula dong, Son. Sama Son. Ah. Una tulang kami tak kubolon. Una tulang kami tak kubolon. Hula-hula na marhabang lagi. Gultom. Di amo pergol sinami. Ala nga mangarari sa loob na horong ina sa hula-hula nami, dia parang nabidangod. Di harbangan ni ulaw non. Asal tau Muhammad tu pogo ni ulaw, badamang magod at panungunumoni. Maida na mardong atu. Di Soma ita kena merdongat tubuh. Orang ni tulang, sarupa dah kita. Orang ni tulang, satu bona tulang. Jolo ke tua. Sarupa deh.
Aida Donatolo. Masih aturan Maida, masih aturan. Satu satu. Nah. Boleh kita masih geseran. Boleh kita masih geseran. Nah. Coba libat. Tutor, kita nomor dua tubuh, si Majuta, baru do berenam, iso. Dia muda. Raja Imarpau, masih aturan Maida Raja nomor Raja Imarpau, minta tolong majelang. Agak tu ruang peraja nami tipa kami jong dison. Dalam nami pasangan pok kamu berhite juhuk namar saudara. Tung songot dia pior raja nami. Adong hatani nata tua nama dok. Tubuh main nabaliping ditoruni pinasa. Tungoti sosial dia pe di sepaun hami siap pergelingo muna marga siopi saya mangalat tak matu hami godang ni pasu muna horas majalah gabe jalak kamu ma horas nam saha mai reja nami mabuat dekke si mudur-udur dekke si tio-tio dekke nagajang dohot dekke saur sanggiak matu tu mudur-udur madihamu tujulan narion poparan asa si torok poparan mahamu. Asa tu gajang na maumur muna ditupahi amata na martua de bata. Lam tutio na makaparnguluan di hamu di pasaut amata de bata. Jala sahat ma akagajang ni umur sahat mahamu sahat tuna saur madua. Ima marhite tangyang nami. Jadi songon nidok ni situa-tua matong dohonon nami. Asa titim manatino pagolang buang ko pangarahuna. Otik sosadia be. Dekke si tio-tio, dekke si mudur-udur, dekke namok-mok, dekke saur natar pasatami di hamu amang boru nami. Saya itu hatama manggohi pasu-pasuna. Matutuk jalak kamu mak. Marsi jalang mak. Iya. Hudul mahamu suhuk nami. Bok kamu mah saya tahu pak. Hela dok boruta. Diari nauli, diari nadengganon. Naung hot pardongat saripiang muna. Naung marpadak kamu di julon itu hatta. Marhite na posona. Dohot akka situan. Boro nami. Baik kamu lapat iso. Mantok tua dopan ini bata. Asa tudinggan nama parmatang kamu na tujulan narion. Penggeng saha tuna saur madua. Disoro do kami mabuat dekke si tio-tio. Dekke si mudur-udur. Dekke sahur. Asa mudur-udur matong poparan marhite tang yang nami di hamu gabi hamu maranak nang marboru tujulan narion asa tuktio nama parnguluang muna ditupahi amata na martua di bata asa gajang maur muna saha tuna saur matua marhite tang yang nami ma tua mata di bata tuk songonope hela dohot boru na boy hupatu pahami tu hamu sianggia matuhata Boro nami. gohi pasu-pasuna di pardongat sari peomuna asa ni dok di situ tua dohonon nami asa titi Baik camu boro nami. Baik kamu lah pemangat so. Otik sosadia be dekke si tio-tio dekke si mudur-udur dekke saurna terpasahat tami tuhata ma manggohi pasu-pasuna jalak kamu mah Perhobas, tidak per musik. Iya, Firma Tondim. Iya.
Jadi suaksongonima amang borong. Nunga tahu pasantami bae dekke si tio-tio dekke si mudur-udur. Suaksongonima di naong tahatai di saluhut. Anak kota rapsudido hita napasato pasu-pasuna. Jadi songon ido diho peredo diho borong. Di hari nauli na ding ganon. Roro hami tulangmu. Ima tulak si jalo titim marakku. Mabuat dekke sahat. Dekke horas, dekke sinu manatio, dekke mudururu. Anggiap bagi dua tato namata nomor 2 di bata. Ditolobi di bata. Ima pasu-pasu na pinasahan ni naposona itu kamu. Siulo gabe, siulo mamora kamu itu jangan diari. Mari hite dekke na hubuak kami beredo di hoboru. Asa dabok masongon na idok isi dia tua. Asa kajang barita gabe barjang barita horas ni kamu. Tupahon ni ulo muna di bagasat sadarion. Marhite dekke sinu manatio. Tio matutu pacamota roha gabe ro. Pitaun ya bata nomor 2 di bata. Horas mahamu na bere nami, horas kami na batu paun. Asa songon na idok inda tua-tua madohron nami. Asa pamurna semua tu daging saudara lau tu boy. Tukso sadia di berekku dekke na hubasat nami do borku. Pinasuna mana gumonang. Pinasuna. Horas kami tulangmu na tulangmu. Horas kamu bere nami do boru nami. Butima jalak kamu. Ya, nuaik pe mangarade mahamu hula-hula nami manurung. Asa upahamu ma beremu nang ibeberemu. Upasatay may Oras partikian o mamu, tuhamu oras, raja kami. Horok oras, ni hula-hula oras. namin manurong. Isan na sumangan. Bagi hamudo, beruntung perang sa bola kananon. Asalnya kamudo di jolo di gereja. Asa udur makai pasong. Tuamu. Gabe. Udurak ka. STM dohop. Hagabe on pare anak kono dot. Perburuan ni ala amang Na siat Tuhan. shopping. Bagi hamudo, bagi hamu. Alaong lupa na sumangan di jolo di gereja. Hodong nalas di rumah. Tung songonope na boy terbuan ni tulang muna. Bahasa itu hatama namanggohi pasu-pasuna. Butima. Di jolo na lupa. Amang boru. Di jolo na lupa idahan. Asa upasahat kami ma Orang dekkesiyo. lumisikan. Siat sude horong di hula-hula nami. Jadi dihamu horong ni tulang nami berdiri. Molope hatana dekkesiyo kami na pasahaton. Naok kamu ma pasahator raja nimi. Suaksongoni tulang rorobo nami siahan. Raja nami itu kami pe makatahon naok kamu ma pasahaton ate. Suaksongoni nang dibona tulang kami tapubulon. Molo kami pe na makatahon naok kamu ma tulang naong pasahaton ate. Gabi. Jadi saha madek kesiuksian tulang nami pardede tuhamu horong niamang boru nami. Gabe jala oras. Saha madek kesiuksia tulang rorobo nami marga siahan. Terima kasih Bapa di dalam surga, ku berterima kasih. Kita berdoa. Kami bersyukur dan berterima kasih banyak kepadamu Tuhan. Terima kasih Bapa yang baik. Terima kasih Yesus. Terima kasih Roh Kudus. Dalam nama Yesus kami berdoa dan kami mengucap syukur. Haleluya Yesus. Amin. Di mana pemberkatan nikah kudus dari anak kami Pratama dengan Bu Rusili Tonga. Ya, anak dari Bapak Pendeta B. Presli Siombing sebagai koordinator GPI Wilayah Kepulauan Riau dan Ibu dan semua keluarga besar, kami menyatakan selamat berbahagia. Berkat yang sudah diterima, berkat rohani dan berkat jasmani juga, semua dilimpahkan oleh Tuhan. Kiranya keluarga ini keluarga yang diberkati oleh Tuhan dan keluarga yang berikutnya melayani Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Haleluya. Terima kasih atas kesempatannya. Dari Badan Kerjasama Antara Gereja juga mengucapkan selamat dan selalu berbahagia untuk Pratama dan Olivia, anak kami, dan terkhusus kepada keluarga besar Sihombing, sahabat kami Pak Presli,
dan juga seluruh keluarga di tempat ini. Kami percaya setiap limpah berkat anugerah Tuhan menyertai daripada pernikahan ini. Atas nama seluruh gereja-gereja dan sahabat-sahabat hamba Tuhan, kiranya semakin diberkati dalam segala hal dan kebaikan Tuhan. Terima kasih, shalom, amin. Dari IPMB, Ikatan Pendeta Menetap Batam, ya syukur pada siang hari ini karena bersama-sama yaitu melaksanakan atau juga mengikuti acara pernikahan, yaitu dari pembina kami yaitu Bapak Siombing, dan juga yang termasuk juga di sini bere kami. Tuhan memberkati, ya sekarang diberkatilah dalam pernikahan ini, diberikan juga keturunan. Tuhan memberkati. Terima kasih. Kami dari teman-teman DPRD mengucapkan selamat kepada dua mempelai yang dikasih Tuhan yang telah menerima pemberkatan nikah kudus, kepada Pak Pendeta Siombing dan keluarga besar. Sekali lagi kami mengucapkan selamat, Tuhan memberkati. Shalom. Bikin musiknya, dalam Yesus kita bersaudara. Iya, dalam Yesus kita bersaudara. Maju mama bang, maju maju. Coba baru berlobes sekali, baru berlobes. Bisa mamu. Baru berlobes kami, itu sama Ida.
mulia tema di pasahat kami Tuhan ma nama masuk-masuk nang dinamangihupi acara na berikut tuadan Tuhan tamana tongtong na mga lehon hagogon di Bapak Pendeta Oma Pendeta dan sudah keluarga di pargogoy ma dia dopi sudah ulau ni dok dengan marmulia ma Tuhan ta di ulota sadarion hot mairo di saliling na ima hulala na buh pasahat kami molo adong tope sia nama manang na sianina manabay di permusik nami ala negro kami menjalang hasuhuton di siala nilas ni rohanami bamajo kasihnya seperti sungai.
Puji Tuhan. Oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Kami sembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih. Bergandengan tangan dalam satu Haleluya, ada sukacita di tempat ini.
masongon hatani si dua-dua. Dakani arirang mainna peyak ditongani onak. Badamu matong nasorasirang todimu ma hot marsigogoma. Giring-giring magosta-gosta tuboras disikgoru. Hato matoka mangiring-iring anak dohot boru huhut mangopa-opa. Saat sulu saat tulawan. Saat matuka uliling mangulu saat tupanggabean saat tuparmorasan. Gadis Melawi man na bekawas songon na makurdo jodaging nakay na. Papara di Borsa Siremanggu. Suasana ng baru nami bere de ibe bere. Asa sa itong nahita. Dito matongan ni Luluano. Ica mahita pria Borsa Siremanggu. Aduh seksinya saya, aduh genitnya saya, dua dan bunga bergoyang-goyang. Budi yang indah saya, buat baru hobi. Ratu Laguna Burju. Putar ke kanan dan putar ke kiri. Garis Melayu dengan kotor batak, si baru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya saya, aduh genitnya saya, dua dan muda bergoyang-goyang. Susama hita nama dengan tubuh. Iya. Sana maduita tingkina, baru nami bere, ang ibe bere nami. Karena tapa meida jonjong di poguni ulau no. Ima pungut ta Borsa Siremanggu se Kota Batam.
BP Sadasia Walipulu MR asal digeser maco neng marhusor mobil pun tadi asal digeser maco asal marhusor mobil dari Jolona BP Sadasia Walipulu MR Aku melangkah, ku beranikan saja. Ku coba tanya mama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Mari Bandari, kota Jakarta. Dok Dobe. Horas. Iya. Mula mahitay nang tuhudulan ta, gadong bersada-sada, hudul mahitay nang. Punguan Borsaksi Romonggur yang di Kampung Lama pun akan tambah semangat. Ditambah kalian itu adalah orang-orang berpendidikan, orang-orang yang ya sudah dewasa. Nanti akan memberikan masukan kepada kumpulan supaya maju kumpulan kita ini. Itulah harapan dan doa kami. Terus biarlah damai sejahtera Tuhan selalu menyertai keluarga kalian sampai kakek nenek. Tuhan segera memberikan anak kepada kalian berdua agar cita-cita daripada orang tua cepat dapat cucu. Amin. Itulah harapan kami. Semoga Tuhan memberkati. Jadi songonima di abang nami di son. Di son abang jongjok kami siap penguata Borsaksi Romonggur narong di Kampung Lamaon. Di pasu-pasu tu sama abang. Molo aku madok ngabir bahagia abang. Alanya ha. Sadero terakhir anak di pangulihoko. Jadi molo lau pangulihon anak ngasabi tanggung jawabmu be. Kalau matu majalu 2000 nama saranay kan abang. Jadi marhiteo na bang sitab ba ma hahipasomu do kakak. Naksongoni gajang umur dihamu. Saya lihat Tuhan ma pasu-pasuna. Tutong-tutong ni keluarga suli keluarga peparan ni abang. Saya sahur matua ma abang tujuan narion. Jadi nang apa gajang besironon nami be abang. Arong doison. Songok kesepakatan ta. Ima paliatan naksongoni sian tong-tongan di punguan. Kesepakatan bersama udah bangun. Jadi tungoti manang dagurangon. Balas maruhani di daging muna. Las maruhani tod di muna. Donon nami masuk nangatan si tua-tua. Asa tititi masih to pa golang-golang parahuna. Otik sa dia na pinatupa ta saya gurang ma pinasuna. Pabuti masih don nami. Atai kata beban. Mulai ate mari Tuhan, mulai ate di parsaurata di bagas seperti kianon di Hamuna keluarga besar. Ima keluarga ni babatuan nami pendeta BF si Hoping borusi majutak. Rodogo kodoh jojo muna tutong-atongan ni parsadatai. Ima parsada ni poparan ni Pukta Borsaksi Romonggur boru dohot bere Sabor TV DPC Kota Batam. Hamima manipuli di bagas partikianon siya ganup-ganup sektor naro di bagas partikianon. Mulai ate digokodo jojo muna. Na kaninong dipasahat ni songok kata selamat sian DPAC kapling lama mulai ate madinasida nok pasahat ton songon hata semangat hata aka selamat ditong atongan ni pengantin di bagas seperti kianon. Lasongon ini tong di Hamuna keluarga besar hasuhutum bolon. Molutuk pehami makatao di bagas seperti kianon di aroronta. Sisa daulau dohita ditong atongan ni parsadatai. Ima di peparan ni Pukta Borsaksi Romonggur boru bere ibe bere nadong di Pulau Batamon. Mulai atema arina tiuron tung masalas roha tinggal dosude ulauta. Molutuk pesongonot di haroronami di Hamuna keluarga saluhutna.
Las maruhamuna majakon di haroroni persadata, di haroroni pungata di bagas partikianon. Molotuk pe, tangiang dohot gogon inaboy si padupaon na si pasahaton nami. Naboy mangurupi ulaut ta songol las niruhata di bagas partikianon. Las maruhani keluarga majakon dohot macalosa. Asyang giat mamasu-masu, amata na martua debata marhite-hiteka tangyak tasalhukna tua doban yang mata na martua debata. Las songonir tong tuhamuna kedua mempelai. Kalau kami dari PBSS DPC Kota Batam, Persaudaraan Peparambor Saksi Rumonggur yang ada di Kota Batam mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Amin. Segala sesuatunya kami tidak bisa berkata apapun di sini. Karena apapun yang akan kalian jalani di dalam rumah tangga nanti, mulai dari ini sampai ke depan, kalian yang tahu. Yang jelas berserah kepada Tuhan, supaya Tuhan yang memberikan segala sesuatu apa yang perlu dan apa yang kalian kehendaki, melalui Tuhan memberkati kalian di tengah-tengah keluarga kalian. Kami di sini hanya doa yang bisa kami panjatkan kepada Tuhan supaya kalian menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang diberkati Tuhan. Tidak panjang lebar kami sampaikan pada saat ini, hanya doa yang besar, doa yang kuat yang bisa kami sampaikan kepada Tuhan supaya Tuhan memberkati kita, terlebih-lebih kalian mempelai berdua. Jadi lasongoni dotong di hamunan na tua-tua namin na keluarga saluna di sibuan namin di bagas partikianon tupak na balgay mulutuk songoni benno di patording na las marohani keluarga Majalosa imasian PBSS DPC Kota Batam lasongoni pesiak kami goduk mersada-sada narap marlas tiroho di bagas partikianon atok silohonom masakos hatali si tua-tua si ditiman na si koppa golang-golang pangarahuna tuk songo ni pendon na boy tarpatupan nami songo tupak na balgay na boy pasaton nami songo silas ni ruhata manupay ulaw tari bagas partikianon tuhata ba anggo na bahaton diaka pasu-pasuna di hamuna permusik nami na naik pasahaton tupak na balga mami tupak na gog di tonga-tonga ni ulaw nami silas ni ruha di bagas partikianon baik damang ma musik na hubartusi na ribu-ribu baik kamu na Hidup.
nami meraja tuan itu langta. Nama dodo na sida tambah aja tu lagi. Guna benda dua sabonana. Betulang robot ngabis tuan na sida. Kondisi aja. Terus. Baru nami si terus. Baru nami si terus. Tabajo, tuan ni tulang tahu si majuta. Dah tulang robot tak. Bona tulang sudah. Tapai kau muna itulah, tapai. Orang berdoa akan tulangi. Asas semangat. Tapai jangan kau udah tahu, tulang tahu. Tapai kau muna itulah. Karo tulangku. Tapai kau muna itulah. Oh itulah. Tapai kamu tua muna. Geser tulang. Asik asik. Jalo. Horas. Di sini pia mau suhu. Jolo saja di hataun. Anggi ku permel cem tu sama jo. Pahitca. Dah. Ngata jalo besian na manolong roha.
na dibagasan las ni roha. Jopuk maina buak madiho. Sungguh dia go ni pajopukmu, sungguh ni mago ni pasu-pasu ni amat taja bata jalomu mesugut daduan. Mematu katong ni amat tay. Boleh foto medok. Bolo dang di tisyo masalah joput, upaya bahasa Indonesia, jemputlah. Jemput dari apang itu antar ke kantong suami 3 kali. Alayan non bekas nai amplop nai paula tua mak si matua. Ala na gua kau ore di sini. Ya, oke, 1. Yang 1. Ya, masukkan kau usah ditunjukin. Sampai 3 kali asa tubuh ngol-ngol. Itu. Alang-alang menjemput 2 kali masuk langsung jemput. Wah, itu. Patoli hali 2 tanganmu naik. Patoli hali asa tubuh ngol-ngol. Itu enggak, cukup bedang buat be enggak. Ya, mula masih uton tu ingat. Sampai buruk. Matutu. Waik fiya mang buru. Ala bisar na mata nyari, poltak mata di bulan. Ala mulat nama pakatayo na mang buru. Pasat tamuma tinggap panukunan. Ya bisar songon mata ni hari, rodak songon mata ni bulan. Nunga manggora raja inaik mamuka bakatai, pasahaton nami ma pinggan panukunan. Guru nami. Naik baik kamu tu raja. Malate mani Tuhan ta malate manang dihita saluhuna. Dison nunga di pasat tamu pinggan panukunan. Pinggan nahot di hululan na. Sayhot matok pasu-pasu ni amat dari bata dihamu saluhuna. Pas apa burun nami. Jalanung mencalo pamasu-masu perbagason. Sepdoron itu hafta ima baru nami do ela nami. Segabi mayadok tujulan hari itu pahun ya mata nomor 2. Matutu. Dison amang baru adong di pasat tamuson. Boras sikiriton. Asa piri mendapok di baul-baul pasalongan. Pir mata timuna salahuna bulu juma nang. Matutu. Suani boras ribur-ribur. Saya beribur matong. Tidak permuna 7 bulan hari on. Jala matakang may hut menjuara. Dison amang baru adong mi pesat tamu so ringgit sitio suara ringgit nanti nomos ni pamareteta si pelas rohani raja si pelas rohani natoro asa rohon na ma asa pinatik kemen na huzur tu mata di tabian tu dia lau hau mangala kasalunga sa itu sima hamu dapota persauli Matutu. sungoni nang napurat tiar sa tiar matong panggabia perhorasa tu hamuna ima bulu rata si pangano ni boru ni raja si pelas rohani natoro saya rata matong persaulia panggabia perhorasan tuhamuna salu na paborun nami tu pahon ni amata nomor 2 di bata asai menis dapat tua maperlinggo manisi borok amat tadi batano nomor 2 sudi matok kamu paborun nami di paror Matutu. di zona manguru adong pasatamu tanggo nagura saya tanggo matok panggabian sato tanggo nang ulis tuhamu saluhuna songon nenderokon ni opunta si jolo-jolo tubuh mana berdungat tuwil na ilik barbur sopanang barhula-hula nyon mga di pasahat na butuhan di sanga mami di hula-hula muna marka silito nga saya sahabat to kamu tu panggabian sahabat to kamu tu parkoran Matutu. right fiya mang baru sebelum manungkuk kami asa pasatay majo tuhamu tinggan pangalusi. Jadi nuek memang beru dison kalau ngau buat kami di sotul saya mau tinggal di hamu julu bagi maju namang beru teh Kabe tulang. jadi om mani hita nama ranggi perjulu ma protokol teh protokol sedana itu tu baru naik per Lopez Sadanay mau tu pinoper dia punta si itu saka datu sipoku o pulamin dohot o pucingcing ate ise mamu ison malate mari hamu amang baru asa sadar batong amu la mangalusi suku-suku nami pasatay ma pinggap pangalusi tu hamu Nunga di paula kamu gabe sada pinggan pangalusi sada matutu rohanami yang mangalusi si sesukun ni rajai
adong hatani nana tua mandok nidurungin nasi kora-kora las mangihu masih si bahut molo adong akka suruk-surung ni parhata jolo ni pamasuk majolo tuhajut gabe majalah horas raja nami uduti amu mamuse gabe majalah horas asa dahulun nami mabagot na marhalto na tubuh di Robian. Oras matuk kamu, oras matuk kami na mga ganda na madihamu. Matutu. Asa nuaik pe amang buru na manukum manoha. Kami tu. Asa dia malala nga, dia unong nga, dia mata na, dia maunong nga. Adorak saudok kami hatanami raja nami parjolo mahami marsat tabi. Raja nami raja bolon. Dinauk sahat tamu tuhutan nami naulion sahat tamu tu bagas nami sikap ni inganan nauku paradehami bagas si bagadik tua pajalau sangap dohot tua sian amata debata jala hudul hita di amak tiar sikap ni kursi nama ratur asa tiar matutu panggabean tiar ma parhorasan dihita saluhutna naksongoni nok pinasahat muna tuhami boras si tirnitodi parbue si ribur-ribur asa dohonon nami maraja nami pirma poki baul-baul pasalongan pirma todita lucu-lucu ma aka pasamotan matodo naksongoni nunga di pasahat tamu deke na gajang deke na mokmok deke si mudur-udur asa gajang ma bagarita horas barita gabe tuita tujuluanon mangudurhon nauli mangudurhon na denggan maitutu dihita akan namar hula na boru adong dohatan ni nama tua nama dok adong dohatan ni nama tua madok bagod doin na namar halto dolon doin na namar rowean horas mahami parburu muna nama jalo tutada na mariamu akan nama ngalean matodo raja nami raja bolon taringos si panganon na susadiai dohonon nami masih titi masih opa golang-golang pangarahuna tukso sarie penaboy hupatu pahami raja nami tuhat tama namanggohi pasu-pasuna matodo marbahu tanduk main na marbahu holi-holi godak si butong-butong otik si pirni putodi say pamurna semai tu dagik saudara mai tu bohi si pasindak panaili si paneak holi-holi jala si padumutahi hinarang bakal ito bulam tutong gina dak kami nama koli raja nami si baenon nami dona susadia molo pehami nama koli raja nami tangyang muna matu amat tadebata asalam martabataba akan hinolit asadok patupaw nami si panganon na gumodang jalan na tumabo laho pasangapok kamu raja ni hula-hula nami tuari ari naeng noro nuaik pe alusan nami matutu suku-suku ni rajai panggabean parhorasan doni-doni si gogoti mahami gabe mamang buru malate ma ditu watta asarat tinggi buru duri main nama jai masih jautan si takas dauli si takas didadingkan takas ma hamu berbuah-buah mau lihat matutu raja nami tutu mahamu si suwa bulu jala pajala si boto uhum dohamu jala peparan ni akar raja takas main na uju purba takasan ma uju wakola takas mahita maduma jala sude mahita mamora si takas panggabiani takas matutu hami marboa-boa dengga bulu godang dengga main na bain hite-hite molo magodang anak dohot buru dikkan marhot niripe raja nami raja bolon di minggu-minggu nok salpu nungaro hami madapotor rajai tutonga di bagas muna namar sangap namar tuai jalarap satahi satulong dohita diakas saka ni anak kota jala dinasugot di parbicar mata ni hari rodo hami totong madapotor rajai tutonga ni bagas muna imani nababuhay ulaw ta sadarion asa buha matutu parsaulian buha ma parhorasan dihita saluhutna jalarap dohita mangudurhon anak doh boru ni huriai imani nama jalo pasu-pasu pardonga saripeon marhite-hite na poso ni tuhani ditonga-tonga ni huriana nabadiai ima anak nami dagabe helamuna
Borumuna nagabe parmain nami. Tangyak ta matututu amat ta debata. Asa gabe keluarga na berbahagia manasida. Keluarga si turuon. Di tonga-tonga ni keluarga ta. Tarlobima di jolo ni tuhatai. Rokat na gabe may rokat na mamora. Rokat na satu saur matua. Asa dohonon nami masongon nidot ni natua-tua. Tubuan lala main na tubua si koru. Tubuh masanggar di persepuan. Tubuan anak manasida tubua boru. Jalan jekar-jekar di hanguluan. Raja nami, Raja Bolon. Molosiat pangiduan nami, elek-elek nami tua dopan ni rajai. Naik Roma kami pasahatos sobani nami, sobani adat nami. Marhite-hite sinamok ni buru ni rajai. Ima parmain nami. Serabu pinudun ulai sadari. Ima si takasna, ima si horasna, si gogoti mahami. Gawe mamang boru, hula-hula na boru judo hami, grindo hami mamasu-masu. Pasahat amang boru kumaseni. Ditik kinok salpu nungarohami tutonga-tonga ni bagas muna. Ditiki marpudus saut. Jalahu pasahat kami do disi bohi ni sinamot 25 juta. Jala di partikianom maraja nami pasahaton nami panggohi ni sinamot na godangi 5 juta rupiah nai imas takasna raja nami. Gabi amang boru. Stay majo di hamu sa birum at ujalo kami ima snabot na gogi jolo pinatakas bajo halsuton na. Gabe jala horas raja nami. Di amu opung parumain. Wali munga gawe ma amang boru pasat tamu. Gabe ma jala horas raja nami. Diamu muru nami. Pasahat tamu ma sinamot na godangol. Gohi ni sinamot na godangi. Malate ma di tuhatta, malate manang di tasalukna. Di kamu ula-hula nami maduro, tulang kami perdiri, tulang robobok nami sehat, bona tulang kami tapu bolo, hula-hula na martinudohon butuh, hula-hula anak majais sinaga. Di son raja nami nungahu jalo kami, songos sinamot ni pemurun nami, wuru nami. Gudang na 30 juta. Nuaik pe raja nami sisada pacalon mahida di sisa luna. Ulima rohamuna. Maula ate gabi jala horas. Di hamu parumay nang diho anak kasiat. Ison bunga tajalo sinamot di burutay. Macalo. Tangyak ko magtumat na bata. Asa humatot ima burutaon kililitan dorna tubuan anak ko tubuan burut tujulan nyarion. Jalauhut may mamora ima burta dohelat. Disor donok kuduhata sautik tuamu pedua. Ador halukang minna tugu-tugu ni lombu. Ador titi tugu-tugu ni habi. Pepek sarima tua mau. Anakku parumekku mangiring-iring pahuku. Sahat mahotok tuna marnini marnoro. Sadar marohamuna tujulan neron. Tupahon yamat tadi bata. Ate. Amin. Amin. Malati. Malate manang buru. Gawe tulang. Molo na tua-tua medok. Adong goin na panggurguri na. Benda mangguruk kuma manggurguri na. Gogi Buru nami. orang gogi. Tami lai pe hidup asa lem. Gabe ang buru. Go. Uruti hamu raja nami. Duluk sinabung na atuan ni sayur ko. Molo dapot persinabung ikut dapot din na protokol. Tu panggurguri na mau raja nami. Asa gurgur kapas-pas itu hami. Pasat tahu nga jo tu protokol. Bagi doang munai do na udok kami. Tol tu panggurguri asa pasahat kami. Asa gurgur persamotan gurgur. Gurgur sudah. Guru nami. Pasahat tamu. Gurgur pas-pasun itu hani tu ambil gerling kemunau. Uruti hamu raja nami. Gabi mamang buru sa gabi hon majo songos sinabot na pinasak mo na. Malate ma nungga di pasat tamu sinabot na goki tuhami sa na hula-hula muna. Malate ma di tuhatta, malate ma nang dihita sa luhuna. Asa songon na dokon ni si tua-tua marungon nami, asa bintang na rumiris may natung obun na masumurot. Ana petang riris, baru pinaktuk torop niya. Matutu. Asa pinatikam may naujur tumatani tapian.
Tu dia mula mengalahkan seluruh na pamurun nami. Saya tu si mahamutuk na pun matutu asa sahat sulu sahat na tutuwartian. Nunga ujalo hamis namot nagukintu ya kamu pamurun nami. Saya sahat matuk tu hami panggabian parkorasa. Matutu. Naik piamang baru. Nyan asa sudiru hami tendomu na hami sudi. Asa pasat tamu majo ima Banadayo Surya Pangnawpati. Gabe jala raja nami. Suka barat ya. Suka barat doh kita kan. Pamarai do teo namang beru. Pasat tamu masuk ke barat. Opu Marando Silitonga. Opu Moranda ya. Beru nami. Bisa. Tuise masatan na tulang. Tu si Manggokon. Tu dia mamu Si seita tulang. Manggokon. Dia mah. Bites dah. Si Molon, tu dia mah pasal. Tu si Manggokon do. Jauh kamu amang asal tadahami. Buah majabar Banadayo. Baru tu pariban mau, tu pariban. Asal tadahami. Tu dia mah. Pariban dinamuli. Korayamu masani raja nami. Tu pariban. Sadar maruhamu na tu si. Iya. Naporu na pitaho boido. Jauh mahamu. Naporu boido. Naporu. Ay pariban do boru. Si Jalo upe pariban. Pariban. Naporu na ngay dia tu dia lawa ka naporu na inakinian. Paicahamu. Kakakku. Berkakak malu. Lema tu betul. Si Jalo upe pariban. Pariban. Tutulang. Stay madi. Si Jalo upe tulang. Tulang. On sesuya Pangnawpati do tulangon. Pasaton namin no pangkorayot tuhamu. Ate tulang ate. Maula ate. Pasatamo matutulang. Tutulang manurung. Gabi majala horas. Edison supa 2 yon naman narakto pasaton. Amo naman tusok pa. Gabi madihamu amang boru nami nung asaha besufia Pangnawpati. Gabe tulang. Alay di dosin ni pakatayotay amang boru. Gabe raja nami. Hami tadaw muna. Sude hami horong ni hula-hula muna. Suwak songoni nang hula-hula nami. Buhamang boru asa hubor hami ma akka horong ni Panadayon ni. Ulaw kamu matulang. Gabe jala horas. Pasahat tamu ma iya iboton ni boru namion 5. Pasaha maparjolo tu ibotona ima si Marlungguk. Nyon anak namyo. Tu ibotona takas-takas sampai kamu amang boru. Oh, Akka siapa nanay do pyo. Pasahat tamu mamuse tua mani Moranda. Tua mani Moranda. Saha ma. Lihat kamu ma. Sedia amang. Ibotona do pyo. Nyon. 5 ibotona. Saha mati botona patulo si Tulando. Jalo hamu ma. Dia memang tulang. Asal tadahami tulang. Iya, jalo parate. Saha mai ti botona Amanindri manang Perancis. Pasatamu. Saha mai tui botona ima tuduan nami Amanipania. Takas baik kamu. Takas dari raja nami. Oh lo gabe. Boleh hurang keras rohani rajai di jalan-jalan nami. Kaido hamu muse radi doa. Muai saha ma iya paribandi paruman munon onom. Onom. Iya, saha ma tua mani paima manurung. Rajai alai helanami. Nyon, jalo. Sapa jalo do nasida raja nami marang nasada-sada do pasahaton nami asa takas uta dahan. Sada-sada malarodo na Sada-sada. Oh, nauli. Nyon, apala anggina. Saha ma tua manay gelen. Sada-sada lihat. Saha ma tua mani Elpin bardede. Takas duk korahamu amang beru. Asal tadahami. Iya. Saha ma tua mani Depano Maribana. Saha ma tua mani Pirelli Abarita. Jalohamu Maribana. Saha ma tua Mancesa Sibolon. Nuaing nakok mahita
tu bapana. Iya bapak udana 2. Pasahat tamu mah 2 tu bapak udana. Sisa dapat jalo mate tulang. Gabe. Sahak mah tua puk suhu 2. Sahak mah tua puk suhu na. Ala dong ko puk suhu na. Jalo hamu mah. Pasahat tamu mah. Sahak mah tu na poruna. 10. Jalo mah. Jalo hamuma 10 ma na poruna. Hamuma na marbagi. Dak pola sada bilangan iso mga laktiki. Iya, jalo hamu. 10. Iso mahamu boru hasian. Patadahok kamu bohimuna tuaka amang boror. Jong kemana majalo asal tadahan. Iya. Guara pe kejabar pada dayo. Ido. Nah dia do nasi Yo nak kana boruna do. Pasal tamu mah 10. Iya. Marbagi mahamu di naboruna. Jadi ala donggo boruna matua doho ido na matua di hami dope. Pasal tamu mah 7. 5 mai itu boruna matua, 2 mai tu ito na matua namin. Iya. Sama tu na boruna mo balah ko. Idi ado pasatan na. Tu utama buat kamu. Iya. Ay di po napasoging doon na sida. Gabi ma ako ni na horas. Di hamu tulang ni helanami marga si majutak. Gabi bang puro gabi. Nakaning nung ngarohami laho manopot tamu. Pasahato titin. Ima songon jabar nagok nakujalohami. Siya kami, siya korong ni amang burunami. Ima beremu marga lubeturuan. Ima songon natitin nakurokok kami siya no pasuhuti de apara sidoli. Ngayon pe asahot dia kabar tuturan. Dia kabar badanat tuhita tujuluan narion. Neng Roma hamay pasahaton. Songon akup ni nauli asa gabihot ma dititim marakupi. Dison aku jalo haming nung ngatakas dibigay hamu. Apara sidoli nami songon dia gok ni sinamot. Ima na pinasaha ni beremu. Sinamot ni buru nami nagabi buru muna. Lausido na nagpasahaton nami raja nami dihamu apara sidoli nami. Iya dihamu tuak katik na mangihud asa naik pahotto nakapartuturam mahita. Nagabi marapara sidoli mahita. Terlumobi ma diulon ni amang boru nami marga lobat turua tujulanon. Ia molo hamu di jolo hami ma di pudimu. Suak songoni manak sebalik na. Molo pe hami di jolo hamu matong nagabi di pudi nami. Gabi apara sidoli. Pe apara sidoli. Nyom mananek si sobahon nami. Songos sinamot na kujalo hami. Otik sosadia bahon. Asa ulila semaro hamu na tong majalosa. Asa songon nidok nina si tua-tuai madohonon nami. Balitang matok pagabi tumudal hosita doan. Arita matong gabi tujulan dari ona para sidoli gabi. Molo takas dohita. Matudo. Asa titim matong natinopa. Golang gong gorahu-rahuna. Otik susah dia benabohi pasatami. Songos sinamo ni Boruta. Na kujalo hami. Sa itu hata matong namanggohi pasu-pasuna. Matuto ang Indonesia. Sahat masulu sahat ma tubotian di Tigaras. Toho may atong di rodang ni bulan. Upa sahat kami masinamok nagoki. Songo titik ni Marakup. Laho pahotok parpadana tatujulan ni Arion. Asa sahat mahita luhutu panggabi at parhorasan. Toktong matong di ramot ituhan. Matuto. Kapad din nami. Naik pasahaton nami ma songo titik Marakup. Tua para sidoli na marga si 5 juta. Baik kamu ma godang naho partusing.
Gabi majalah horas di hamuna pamuruan nami markasi hopping. Songoni markasi litonga. Sabi godang di situan na torop. Perjolo no au mangido permisi. Tu markasi litonga. Kebetulan alamar tulang kau tu markasi litonga hami. Jai diulot tadi baga saja dari tulang. Satabi tulang na tua-tua. Marsoba 10 sara jari-jari pa 10 sara si majujung. Tung marapasidoli pehita diulot ta sadarion. Babua naung si sadaboru hita diulot ta. Ido mapela sarwata. Asa songon na idong ina dua-dua. Runduk deme do tulang gabina. Siolo gabe, siolo mamora, ima. Buru nami, dohok borumu, beremu nagabe. Berenami nagabe helamu. Jadi songon ima dihamu namar kasilitonga. Anggi doli barhudul lami. Nungka takas bitutu di basa tamu tuhami. Diba siat sinamok di borutta. Nonggudang di jalohamu siam marga si hopping. Disialani apara sidoli. Dibagi hamu, diba tuhami. Ima titin na tinoban ni negara. Si balas rohani dan dana mau datang si basebam rohani na batua. Asa anggiat diulota di bagas cadarion para sidoli. Si sada bagi dua kita tok tu nomor 2 di bata. Ima di berenami nonggabe helamu. Borumu nagabe borunami. Asarap marpangi dua kita tok tu nomor 2 di bata. Naok pinasani naposonai pasu-pasunai. Ima mapai roha nasida sonang asa siolo gabe siolo mamora nasida tugi jangan nyari ado kata nina dua-dua tinalingin nala dorong bot tarang go tanah beda do margata alai di ulota sadarion apara sidoli narap si sadaboru ma hita di bagasya tikyon apara sidoli takas lo di basa tamu nak itu hami ima tanggo na boloni asanggia tatok tanggo pacamotarro tanggo pacariat ro di anak kota tarlumobi ma dihagabiorro dihasangaporro pitaon ni amatan nomor 2 di bata tugi jangan nyari asa dabok masongon na idok inda tua-tua asa bagok nomor halto matong na diagata di robian horat samu namat jalo tugadda nama dihamu nama ngaliha putima jadi songon ido di hobere rodo hami di sok tulangmu di hoboru marsulu-sulu worong ido hami mangalange ya inda bidong mangalange lauk na bidang hinorhon ni holong irohanami tuho ima babuahon nasi sadaburu hami di borunami dohok marga silitonga anggi doli parhudul lami disialani berari hok di hoboru mulai sadarion di zulunami boru juta mahok hami mapai nutut di hok marga silitonga ma anggo pangit tubuh molotung adong ulau diak marga sibajuta boru hobaco mangoloi asa marsangap po di simatuam mertua ma nang marga silitonga songoninak kami simajuta asang giat diulota di bagasat cadarion hatani di bata nagabi ujahan di pardonga sari biomuna napi nasahak ni naposonai asa gabe situan nyanak situan di bori makorhon nauli mayatong di hamuna dinalau pajongjong keluarga muna molo namar keluarga opere tangadong nastamak namar keluarga alai molo di bata do di tonga-tonga di keluarga muna menak do hamuna songon naidok ni na tua-tua madonon nami asa rumah ijuk matong pado-pado rumah gorga saya tubuh ma anak nabisu dohok boru di boruku dohok bereku napat tas marroha tuk songoni be bere dohok di boru hata nabui terpesat tami dapat niulos naik pesaton namen notu bereku dohok boruku manggong kombaton dimuna amat tadi batama napasahato pasu-pasuna jadi songoni do dihole dohok dihoito toluhani maro au siat sipahutar siat siwongis nauli mandapoto pulau Batam de belewo takas doh berek kami to torok miudangamu doh toleh sudah idang ala di gogomuno ni ala di basani di batado na di jalomuno ni unang mapangsa hok kamu pikiran doh siadongamu doh sangakmu alai molo di batado na di bangsa hok kamu di tonga-tonga di ulomuna mulai san namamuk ke satu na mengunjungi sonang jala suhari ribuan do lai itu asa dabok malaiku songon naidok di sini tua-tua takat cuberi kami di gokon do di udang amuna asa silam lama huru-huru matok te silam lama itu ba na me dang marumut-umut na magodong atok sudido marlas ni roha asa emma tutu asa dabok ma songon naidok ina tua-tua laiku takas nang di masa tamu akasilas ni rohai marhite-hite ulota di bagas cadarion asa papuhon nami mahata nami tu hamulai ku do di botokku asa horbon di siapang nawalu perbutuha pangalilit parmata pangalu-alu majapal loy banang go di balian marengalu-ngalu loy mana anggo di huta hata pasu siak kami si majuta
Buat kamu sahat martonga di jawi. Duk songoni be hata dawi tarpasahat tami. Amatta di bataro napasahat don. Orang kami tulang muna sejalo di Semarang. Orang kami bangunan anggiyo di mana sih doa. Tujuh. Asa hokmat na ulihot magkanalin-dalin. Baik namang mga godang na hokmat.